Seda ei teadnud mitte keegi kuskilt absoluutselt. Kõlakat käis kogu aeg, et see küüditamine tuleb. Aga seda ei teadnud absoluutselt keegi. See tuli nii järsku. Eks need nimekirjad ja kõik olid tehtud. Juba muidugi need partorgid ja seal vallategelased teadsid seal 1-2 julgeoleku ja niisugused teadsid, rohkem ei teadnud keegi. Kutsuti ju kokku külavanemad eelmine õhtu vallamajja kõik ja siis veel teatud tegelased, et on koosolek. Aga neid ei lastud sealt enam välja üldsegi, need pandi sinna kinni ja need olid siis, pandi nendeks, kes läksid näitama, kus keegi elab, tähendab. Muidugi mitte oma külamees ei tulnud, ei saadetud oma külla, tähendab. Aga teadsid ju naaberküla inimesi või et vaat see elab seal ja siis olid ju teejuhtideks, tähendab. Ja niimoodi siis see tuli, kell oli kuskil 4:30 või järsku hakkab üks hirmus tagumine, see reedene päev, me olime kõige esimesed selles reedene päev ja ümberringi taotakse, tähendab selles ja üles, mis on ja kohe uksed tõmmati lahti ja niisugune asi loeti ette, et näete, olete seal määratud ümber asustamisele kaugematesse rajoonidesse. See loeti seal ette ja siis oligi. Aga kuna see oli nagu reedene päev, taludes käis ikka niimoodi, et leivategu ja kõik need asjad käisid ju ikka laupäeviti. Koor, meil oli koort oli korjatud nädalakoor, või tegemine, leiva tegemine. Kõik leib oli lõpu peal, oligi nii, et oli veel seal pool leiba ja nädala jagu tehti ju siis korraga leiba. Ja liha oli ka nii, et pidi laupäeval siis siga tapetama, seal paar tükki oli veel tünnis ja meil ei olnudki kaasa võtta midagi. 2 kotti jahu oli ja siis see pool pätsi leiba ja paar tükki liha oli ka siis niisugust tünnist nagu oli ja võid ei olnud üldse. Ja see oligi siis kõik, mis siis sai kaasa võtta. Üks meid pandi ristijaamas peale, vaata nemad, Andres oli ka olemas raudtee ja kõik, aga see Kitsarõõp oli. Ja siis neil oleks tulnud ju ümber laadida, siis jälle võtta vagunist välja teise. Ja siis sellepärast meid viidigi ristijaama, siin see Haapsalu risti ja sealt siis pandi meid 3-4 vagunid oli seal parajalt ees ja meid pandi siis vagunisse. Meie olime siis 6 olime teisel korrusel, tähendab. Parajalt nii, kui seal pikali olid ja magasid, siis kui keerata ei saanud, kui hakkasid keerama, natuke tõstsid ennast, siis vajusid teised pressisid kokku. Nii et meid oli seal siis 6, 12, 24 inimest oli selles vagunis. Ja siis me seisime seal 1 või 2 päeva. Ja siis Tallinna hooga ja Tallinnas oli niisugune lugu, et öeldi, et Tallinnas saate süüa. Aga Tallinnas, ma ei tea, Kopli jaamas või kus siis tuli see ümber rivistumine, kus teiste külgi ja seal oli nii hirmus kisa, vaata rahvas oli seal väljast ümber ja need olid ju laulsid ja karjusid seal lihtsalt ja tuleme kohe, päästame ära teid ja see oli ikka niisugune. Ja me näeme seal see väike ava, mis see aknaluuk seal meil see üleval oli, tähendab, seal oli see, lükkasid selle kõrval, seal oli see ristid ees või ja siis nägime seda ja ei, seal polnud muud kui ruttu vedur teise otsa ja minema ja ennem seda Kingissepa läksime ilma peatuseta. See Esselon täielikult. Nii et ei olnud enam seal söögist juttu ega mingi.
Niisugust asja nagu 41. oli, et seal oli ainult nutu ja sellega läinud, seda ei olnud. Seal oli, meil oli Vändras oli seal koolis isetegevuse koori lauljad nendes, seal käis kohe laulmine ja et ilma sees hakka seal veel virisema, tähendab. Teiste meeleolu nagu rikkuma ka veel, tähendab. Seal olid kohe niisugused, olid meil seas, kes kohe lõid teised üles ja sai ikka kohe päris hümni lauldud ja kõik, Venemaal keegi aru ei saa, sõdurid ja keegi seal midagi ükspuha. Ja jaamas läks jälle lauluks lahti. Ja siis meil läks nii pikalt see asi, 23 öödpäeva oli meie sõit. Ja mis siis oli, asi oli selles, et me olime ju põhiliselt see 23 öödpäeva olime ju pikali asendis. Ja kui me saime sealt välja Serepanova jaamas, siis oli niisugune asi, et mitte seda, et me oleks näljast nõrgad või midagi olnud. Me pidime ikkagi kõndima ja käima, aga vaata see väsitas ära, et need jalaliig ei olnud liikunud.